mynyddoedd ac ucheldiroedd Cymru. Gwag ydi groeso, dim o gwbl. O'r graswelldiroedd uchel, gorgorsydd a gwyndiroedd hyd at gopaon creigiog y mynyddoedd, maent yn llawn bywyd ac mae'r heini a benwyd yn safleoedd Natura 2000 yn helpu warchod a gwella'r cynefinoedd hyn. Fri ar y mynyddoedd mae bywyd y planhigion alpaidd yn ardal gadwraeth arbennig yr yr un ddigon ansefydlog, gan lynu wrth wyneb y creigia, ond yn ddiogel rhag y defaid sy'n torri. Mae'r cynefinoedd hyn yn edrych yn wydyn ac yn gadarn, ond mewn gwirionedd maent yn eitha bregus ac mae angen i'r rheoli ar mwyn i diogelu. Yma mae ffermydd sy'n dibynnu ar bori ar gyfer y bywoliaeth, ond os bydd gormod o bori, gallu'r colli amrywiaeth y cynefinoedd hyn. Ond os na fydd digon o bori, yna bydd y prysgwydd yn meddiannu'r tir. Rhaid cael y cydbwysedd cywir. Mae'r ardaloedd agored y gwendiroedd yn lloches i sawl math o adar ysglyfaethus gwahanol, megis y barcud coch a'r boda tinwen, sydd angen ecosystem iach i fwydo eu hunan a'u cywion. All cynefinoedd iach yr ucheldiroedd ddarparu hyn, ac mae ardaloedd gwarchod arbennig fel y Mignaint yn rhoi lloches bwysig i'r adar mawreddog yma. Mae'r llynnoedd a'r corsydd ucheldirol yn lleoedd hardd sy'n llawn bywyd. Mae'r dŵr sydd wedi treulio'r gaeaf ar forydau yn dychwelyd i gorstiroedd a gwendiroedd i fridio. Felly mae'n hanfodol yn bod ni'n cadw'r ardaloedd hyn mewn cyflwr da. Mae gorgorsydd yn ffurfio dros filoedd o lynyddoedd gan gloi carbon yn ddynt. Gall cynnal lefel y dŵr uchel ac osgoi yr ydy helpu ddiogelu'r gors ac atal carbon dioxid rhag cael ei ryddhau. Mae'r ucheldiroedd yn hanfodol i bobl hefyd. Mae'n sy'n cyflenwi ac yn pur o dŵr yfed ac fe ddaw ymwelwyr wrth i miloedd i grwydro'r llwybra cerdded neu fwynhau'r golygfeidd. Mae gan yr ucheldiroedd harddwch arbennig ac mae'n sy'n llawn rhywogaethau sydd wedi addasu i oroesi mewn amgylchiadau garw. Ond mae'n rhaid i ni gofio bod angen ein help ar y lleoedd gwyllt yma hefyd.